Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ada nena tenga wa Mungu madariso nintendelezi vite kwa iye, fattaku dunia kutili wapeni ziko la pasi, wattaku nisa ndipo aope nazmai. Fa inna awwal fitnati bani Israila kanat fi nisa, nditu maesero yambirira kwa ana Israeli adale azmai. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adapitiriza somo hadisi na kunena kuti sidasiye mayesero opweteka kwambiri kwa azibambo kungopatula azimai. Abale anga olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tiyeni tiwaope azimai komanso tiyeni tichiope chiwelewele. Chifukwa ngati azimai tingawatengere pasogonde kuti tipanga chiwelewele ngati tingazisati, ndiye tiyeni tigonjere mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi kupewa ntchito domene kwa chiwelewele, chifukwa ndi fitina yayikulu kwambiri azimai. Ndiye abale anga olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tiyeni tipewe fitina imeneyi ndi kupanga zinthu zabwino zimene zingakatilowetse kuchana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ngati zikupezeka kunena kuti ndifati nyamata sitidakwatire, komano chilako lako chikumatipeza, tiyeni tikwatire, tipeza akazi tiwakwatire, tizipanga zinthu zimene zili za halali komanso zinthu zimene zili zabwino. Komano chiwelewele palibe chimene chingatipindule china chilichonse, chifukwa chilichonse chimene Allah subhanahu wa ta'ala wachilesa chimakhala kunena kuti chili ndi vuto. Mwachoncho chiweleweleso chili ndi vuto. Ngati munthu ngamachichite utha kupeza kunena wapita ukapanga chiwelewele wavulala kumene kuja watenga matenda osiyanasiyana, kumeneko ndi kuyipa kwa chiwelewele. Barakallahu fikum.